Selâm aleykum, sabalar hayır olsun! Bugünki Ruhiyat rubrikamızda at ve insannıñ şahsiy assotsiatsiya yardımınen onıñ tabiatını ve şahsiyetini daa yahşı añlap olursıñız. Testimizge qoşulıñız! Testimizni keçmek içün siz resimge baqmaq kereksiñiz, soñra ise at ne yerge baqa degen sualge cevap bermelisiñiz. At tamam sizge baqsa, siz öz qıymetligiñizde ve dülberligiñizde emin olğan insansız. Siz nefishor ve özüñizni pek sevgen bir insansız. Kendiñizni birinci yerge qoyıp, başqalarğa aylanıp da baqmaysıñız. At sizge baqqanday körünse, yani siziñ arqañızda olğan ufuqqa baqsa, siz öz qıymetiñizni bilgen insansız. Siz özüñizge insanlarnıñ diqqatını celp etmege ve başqalardan ayırılıp turmağa da sevmeysiñiz. O, aşağı baqqanday tursa, siz er vaqıt keyfsiz yüresiz ve atta depressiyağa oğraysıñız. Siz pessimist bir insansız. Er vaqıt bir şeyni begenmeyip şikâyet etmege manaçıq tapasıñız ve çoqusı allarda adamlardan duyğudaşlıqnı bekleysiñiz. Atnıñ közleri yapıq olsa, böyle neticeni öz şahsiy meselelerini körmemezlikke urğan insanlar seçe bile. Siziñ keyfiñiz daima yüksekte, er vaqıt keleceginiñ yahşı olğanına işanasıñız ve tek eyi vaqialarnı bekleysiñiz. Atnıñ közleri yapıq olsa, böyle neticeni öz şahsiy meselelerini körmemezlikke urğan insanlar seçe bile. Böyle insanlar mesüliyetlikten qaçalar ve bir de bir meseleni çezmek yerine areketsizlikni seçip bir şey yapmaylar. At başını de töpege, de aşağı aylandırsa, bu cevap insannıñ yahşı tasavurını köstere bile. Ve daima insannıñ deñişken keyf köstergiçi de ola bile. Böyle adam er vaqıt öz noqtaiy nazarını deñiştire ve bazı insanlarnıñ tesirine de oğray. Neticede olıp çıqqan cevabıñız ise adamnıñ şahsiy ve ayrılıp turğan hususiyetlerini belgilemek yardım eter. Rubrikamıznı qaçırmañız ve biz ile oluñız! Hayırlı künler!